kelimanya, korban mendatangkan bentuk syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu dalam surah Ibrahim Allah Taala ingatkan kita, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa iz ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Allah Taala sudah bagi peringatan kepada kita, wa iz ta'azzana rabbukum. Ingat ketika mana Allah Subhanahu wa taala memberikan peringatan dan pengajaran kepada kita. Maksudnya Rabbukum tu Allah Taala memberikan pengajaran, peringatan pada kamu. La in syakartum, sekiranya kamu sentiasa bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Mananya kita ada kewangan, ada kemampuan, ada hewan kalau kita pelihara sendiri, mananya hewan itu kita korbankan dia. Mana Allah Taala dengan kesyukuran kita ini, Allah Taala akan tambahi lagi nikmat kurniaan itu kepada kita. Tapi ingat kita, kalau kamu kufur, wala in kafartum, kalau kamu kufur, inna azabi lasyadid, sesungguhnya azabku amatlah pedih. Jadi dibahaskan oleh para ulama bagaimana orang yang kufur tadi ini, bila dia ada kemampuan, ya, ada hewan, tapi dia tidak mau menyembelih korban, tidak mau bersedekah, ataupun dia tidak mau melaksanakan arahan perintah Rasulullah Allah. Kalau Allah Ta'ala nyatakan azab itu, tiba-tiba hewan itu Allah telah matikan. Bila dimatikan itu, barulah orang yang tadi apa yang akan dicakap. Kadang-kadang orang yang betul-betul dia tidak bersyukur pada Allah Ta'ala ni, mungkin maaf cerita lah kan, celaka lah, macam lah, kenapa lah pula dia mati pula ini, begini-gini. Tapi itu adalah sebagai satu peringatan, pengajaran daripada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ingatkan dalam surah Sejadah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, walanuziqannahum minal azabil adna dunal azabil akbari la'allahum yarji'un. Allah Ta'ala merasai bagaimana siksa yang ringan. Kalau tadi dimatikan haiwan dari itu, kenapa? Untuk apa? Untuk memberi pengajaran, peringatan kepada orang-orang yang tadi ini tidak bersyukur pada Allah. Mudah-mudahan mereka akan kembali sedar dan akan sentiasa melaksanakan perintah dan suruhan Allah Subhanahu wa taala. Okey, kita sambung kata tadi, korban mendatangkan bentuk syukur pada Allah Taala. Berkorban menjadi bentuk syukur hamba pada Allah Taala atas segala kenikmatan yang dikurniakan kepadanya. Bahkan bagi kamu yang berkorban atas nama Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala selalu mengingatimu. Inilah sebabnya korban menjadi amalan yang paling dicintai Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang berkorban ni dia sentiasa ingat pada Allah Taala. Dalam surah Al-Baqarah tu ada ayat, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, fazkuruni azkurkum washkuruli wa la takfurun. Allah Taala ingatkan kita, fazkuruni, ingatlah kamu sentiasa kepada aku, azkurkum, aku juga akan sentiasa ingat pada kamu, washkuruli, dan bersyukurlah kamu padaku, wala takfurun, dan jangan kamu kufur dan ingkar. Hal ini diterangkan dalam surah Al-Baqarah. Nanti tadi kan Allah Subhanahu wa taala akan sentiasa mengingati kamu karena kamu selalu mengingatinya. Ayat yang saya baca tadi ini, fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Maknanya kita mengerti akan nikmat Allah dan bersyukur kepadanya. Namun sesiapa yang mengingkari nikmat kurniaan Allah, maka azab Allah amatlah pedih. Itulah sebabnya penting sekali mensyukuri apa yang telah dimiliki dan melakukan hal yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maknanya yang dikatakan korban tadi adalah maknanya satu perkara, satu amalan, satu perbuatan yang paling disukai Allah Subhanahu wa taala. Dan juga dikatakan korban ini dia memerlukan, seperti mana juga yang pernah saya jelaskan, korban ini maknanya kita akan melawan hawa nafsu kita. Jadi kalau kita pikir nafsu kita ni kan, saya sudah nyatakan awal hari itu, sebab di dalam diri kita ada nafsu. Nafsu kita ni akan sentiasa menghalang kita daripada melakukan apa juga
perkara-perkara yang diarah, diperintah, disuruh oleh Allah Ta'ala. Tapi bila mana kita menggunakan akal dan ini, akal yang Allah Ta'ala kurniakan dengan panca indera yang cukup sempurna, lalu kita balik kepada ajaran Al-Quran itu sendiri, maka akal itu akan sentiasa dapat menguasai nafsu. Lalu akal itu akan membendung, ya, maknanya akal yang tadi dapat dibendung, dapat dikawal bila mana seorang hamba Allah sentiasa beribadah pada Allah, berdoa memohon naungan, perlindungan dan pemeliharaan Allah SWT. Karena Allah Ta'ala sudah nyatakan dalam surah Yusuf. Surah Yusuf dalam ayat 52, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, illa ma rahima rabbi, inna rabbi ghafurur rahim. Allah Ta'ala nyatakan, melainkan orang-orang, mereka-mereka yang dikasih, dicinta, disayang oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana Allah Ta'ala itu maha pengasih lagi maha pengampun. Inna rabbi ghafurur rahim. Jadi orang yang sentiasa berdamping dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yang sentiasa terus mendalamkan pengetahuan, kepahaman dia, begitu juga yang kita sudah bincang selalu. Bila kita solat, ya, bagaimana solat yang kita kerjakan itu, adakah kita betul-betul mantap, betul-betul mendalam kita punya pengetahuan dan kepahaman kita tentang solat, sehingga kita dapat kerjakan solat itu dengan penuh kesempurnaan. Seperti juga yang pernah saya jelaskan, orang yang tidak mempunyai pengetahuan yang mendalam tentang solat, maknanya dia solat itu seperti mana? Dikatakan solat yang dikerjakan itu macam biasa saja. Selepas dia tunaikan solat macam biasa, tidak ada apa-apa. Sebab dia tidak mau berusaha mendalamkan pengetahuan dan kepahaman tentang solat itu. Tapi orang yang mau mendalamkan pengetahuan kepahaman tentang solat, Allah Ta'ala menyatakan dalam surah Al-Ankabut, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa aqimis shalah inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Surah Al-Ankabut ayat 45. Dirikanlah solat, sungguh solat itu mencegah, menjauhi, melindungi, menaungi kamu daripada perkara-perkara keji dan kemungkaran. Kemudian Allah Ta'ala arah, wala zikrullahi akbar, kamu sentiasa ingat, berzikir, membesarkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wallahu ya'lamu ma tasnaun. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sentiasa, ataupun Allah Ta'ala maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Sebab itu Allah Ta'ala sentiasa memerhatikan kita nih, macam mana cara kita punya ibadah. Maka itulah anak-anak, bila kita cerita tentang korban hari ini kan, saya juga selalu mengingatkan, bila kita solat betul, ya, kita dalami betul kita punya pahaman, ya, jangan kita banyak bermain. Maknanya kita kena ingat apa bacaan-bacaan dalam solat. Kemudian bacaan-bacaan itu pula dalam kita sentiasa ambil apa maksud ayat yang kita baca dalam solat itu. Jadi daripada situ, mudah-mudahan solat yang kita kerjakan itu akan sentiasa memberikan kita ni khusyuk dalam solat. Kita tidak akan ingat perkara-perkara yang lain.